Il mondo, il mondo, il mondo! Il mondo, il mondo, il mondo, il mondo, il mondo! Il mondo, il mondo, il mondo, il mondo, il mondo! Il mondo, il mondo, il mondo, il mondo, il mondo! Il mondo, il mondo, il mondo, il mondo ! . a me t'arpo di sottotitoli non riesco a marzo ne vi cala a per lì non riesco a marzo l'occhio